تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا, боху АллахӀа. Цара АллахӀе кӀант ву аьллачу хенахь, АллахӀан доьзалхо вина цара аьллачу хенахь, и стигланаш, и яккхий стигланаш этӀна дӀаяха герга ма хилира, и латтанаш лелха герга ма хилира, и даккхий лаьмнаш чуэга атаделла дӀадаха герга ма хилира. أن دعوا للرحمن ولدا. Цара АллахӀе доьзалхо ву алар бахьана долуш. Цара АллахӀе доьзалхо ву алар бахьана долуш. Цара АллахӀан кӀант вина алар бахьана долуш. Цара Ӏийса-пайхамар дуьнен чу валар алар бахьана долуш. ХӀара стигланаш, и латтанаш, и даккхий лаьмнаш хилар, ахь вай лехьа, ахь вай лехьа, аццул даккхий АллахӀе кхолларшкахь хьаьвзинарг, аццул даккхий АллахӀе онда кхолларшкахь хилларг, ахь вай лехьа. Хьан чо меттах баьллий? Со са луьйчу кхуьш хьош ву, са мукъадала миги, ва хьуна и хаттар дан эхь хьуна ца хета? Хьуна эхь хьуна ца хета и хаттар дан? Уггар чӀогӀа АллахӀ вевзачо деш долу хаттар ду иза. Уггар чӀогӀа АллахӀ вевзачо, иштта чохь Ӏаш, иштта кор йолу арагира со, ва хьо Далла сужуде хӀунда ца вуьйцура тӀаккха? Хьо кхера хӀунда ца велира? И буьйсанна 12 долчу хенахь хьан даг чу кхерам хӀунда ца бера? ВаллахӀи, шен АллахӀ вевзачун даг чу кхерам ца бохуш тӀехь дан йиш ма яц.